Tere taas vaatama Piletilevi noort tegijat. Minu nimi on Melissa Mariel Korjus ja meil on täna külas Albert Tamm. Tere, Albert! Aitäh kutsumast! Räägi, kui vana sa oled ja millega sa tegeled? Mina olen siis 23-aastane ja mängin elukutseliselt discgolfi. Ja kuidas sa jõudsid sellise nagu spordiala juurde üldse? Enne discgolfi ma mängisin üsna pikalt sulgpalli. Ja siis üks hetk oli see, et väga paljud sulgpallurid käisid siis vabal ajal discgolfi mängimas. Nii-öelda ma nägin ka korve seal Tartu Tähtvere Dendropargis ja saatasin, et okei, et ükskord tahaks minna. Ja siis ükskord jõudsin rajale ja selles hetkes põhimõtteliselt oligi iga vaba nädalavahetus, mis oli, läksime rajale sõpradega mängisime. Muidugi siis, kuna on sellised spordiinimesed, siis sellised väiksed petid ka vahepeal, et üksteist suruda ja sellised asjad. Ja siis oligi sellest hetkest jäsi asja käima. Siis ükskord ma sain sulkas keerult vigastada, et ma ei saanud väljaastet teha, mis on sellise siis liikumise baas sulgpallis. Ja siis tegin, aga ma sain paigalt ketas visata ja siis tegin terve selle ajal paigalt trendiliselt enam-vähem. Ja üks, et ma sain aru, et okei, võibolla discgolf on see, mida ma teha tahan edasi. Ja siis toimuski see vahetus seal kuskil 2016 vist oli see aasta, kus ma siis keskendusin täielikult discgolfile. Et siis 2014 ma alustasin ja 2015 hakkasin siis tõsisemalt mängima. Aga praegu sa mängid täitsa ju profi tasemel. Et millal tuli see murdepunkt, et kus harrastusest sai päris sport? Ütleme, et ma arvan, et siin on päris suur osakaal sulgpallil. Kõik need treeningrutiinid ja asjad, et kuna discgolfis sellest konkreetselt treenerit ei ole, et siis mul oli, ma võtsin selle endale aluseks ja sellele siis heitasin enda nii-öelda visiooni, kuidas treeni teha. Et ma arvan, et mul oli kogu aeg siis silmes, et see on see asi, mida ma tahaks päriselt elukutseliselt teha. Üldse, kui mul sporti olen teinud, siis ma alati siin seda kõige kõrgemat asja. Et siis nii-öelda ükselt lihtsalt nii-öelda jõudsid järjest kõrgematele võistlustele ja saavutasid kõrgemat kohti ja siis nii-öelda kõik need muud sponsorid asjad, need on lihtsalt protsessi käigust tulnud. Aga see on nii noor spordiala, et kuidas sa leidsid need viisid või kus sa uurisid selle kohta, et kuidas üldse hakkate profitasemel seda tegema? Sellest otsest know-how ei ole, et kuidas profiks saad, et lihtsalt tuleb trenni teha, käia võistlustel ja siis ongi. Aga võibolla üks asi, millega, mis on seda teed lihtsustanud, on see, et ma olen leidnud endale inimesed, kes siis nõustavad mind erinevatel aspektidel, näiteks siis kas siis tehnika, kuidas üldfüüsiliselt ette valmistada, kuidas mentaalselt valmis olla võistluseks. Et see kõik on teinud selle tee sinna tippu oluliselt lihtsamaks. Kindlasti see tippude tipp on veel saavutamata, aga selles mõttes siia, kus ma praegu olen, see tee on oluliselt lihtsamalt. Aga kui äge selles mõttes, et kuna see on nii uus spordiala, et ei olegi treenereid ja asju, et sa pead ise lihtsalt uurima ja tegema ja jõuadki kuskil ise välja, et ma arvan, et see annab kõva enesekindluse. Aga räägi enda kõige suurematest saavutustest ka või millistel võistlustel sa oled käinud? Kindlasti kolmekordne Eesti meistritiitel nii-öelda siis back-to-back-to-back aastatel on minu jaoks päris sõike tähendusväärne tähis ja katsun seda nii-öelda jada siis jätkata. Ja lisaks siis on ka kuidas ma ütlen, discgolf on väga sarnane golfile, ehk siis nii-öelda need võistluste kategooriad on suht sarnased, ma ütleks. Ja siis major kategooria on siis see kõige kõrgem, siis seal olen ühel saavutanud kolmanda koha ja teisel jõudnud top 10-se. Et need on sellised minu, ma arvan, praegused highlightid. Aga välismaal, kas sa oled välismaal käinud ka? Need ongi need kaks majors, need on siis juba välismaal. Kuna ütleme, et major on siis see võistlus, kuhu siis tuleb kokku discgolfi eliit, et kõik tulevad sinna mängima. Ja kus need on toimunud? See, kus ma saavutasin kolmanda kohas, see oli Nokial, see oli 2019 aastal. Ja kümnenda kohas saavutasin siis, või korra kirin tagasi, et see kolmas koht oli siis European Openil. Ja siis kümnes koht oli United States Discgolf Championshipsil, ehk siis sõike. Need kaks on sõiksed mõlemad ühed prestiigiumid üritused discgolfi skenel. Väga lahe. Aga kuidas näeb välja üldse sinu tavaline treeningpäev ja kui palju sa treenid? Ütleme, nüüd sõltub sellest, kas meil on hooaja ettevalmistus või mitte. Mida rohkem on
siuke võistlustest teemal asi, seda rohkem teeme üldfüssi ja võibolla keskendun rohkem tehnikale, et siuke võibolla disc golf ja füüsiline on siis üsna võrdsel tasemel. Aga mida rohkem läheb aeg võistluste poole, seda vähemaks jääb üldfüüsilise osakaal ja rohkem on siukest mängulist disc golfi poolt, et ei ole siukest tuima tehnikat, vaid pigem, et ongi ma veedan aega rohkem rajal, katsun seal nii-öelda seda õpitud tehnikat siis rakendada ja siis, et kui ma suudan platsil ilusti sirged viskid visata, aga ma olen rajale ja mul ongi nüüd see, et mul on tunnel ees ja siis vahest on see, et ta lööb nagu mentaalselt eest lukku. Et lihtsalt juba sellega harjud ja siuksed asjad nagu. Kas sul on mingid lemmikrajad ka Eestis tekinud? On. Mulle meeldib väga mäedamusrada. Et sa ei tohi tegelikult neid reetus, kõik lähevad nüüd sinna mängima. Jah, selles mõttes see on nüüd praegu hiljaaegu muudetud ja see tase, mis seal on nagu viidud minu arust, on nagu next level. Et mulle väga meeldis, et on põnev väljakutsuv ja alati hästi hooldatud. Kõrema samamoodi ja ma tean alati, kui ma lähen sinna, et mul on ilusti niidetud muru ja noh, selles mõttes väike rajatasu on ka. Aga mul ei ole kahju seda maksta, kui ma tean, et ma tulen alati sinna, mul on muru niidetud ja ma lähen hea tujuga minema. Ja Elva, mis on siis sinu kodulinna. Minu kodu lähedalt, põhimõtteliselt. Et siis siuke samamoodi kogu, kus mõtlen, seal on hästi kõva kogukond taga ja ongi samamoodi see väga suur panus läheb sinna rajasse ja seda on, see rada nagu peegeldab seda sama hästi vastu. Aga see on pigem hea, et see spordiala muutub populaarsemaks kogu aeg iga aasta, et aina rohkem inimesi veedab rajal aega või on see pigem halb sinu perspektiivist? Mina olen ainult positiivselt sellest, et kuidas ma ütlen, mida rohkem on harrasta, et seda rohkem inimese võistlustel ja seda tihedamaks läheb tase ja kui tihedam konkurents, siis nii-öelda sunnib inimesi nagu üksteist nii-öelda natukene edasi liikuma. Aga kuidas te talvel treenite? Käite ikka radadel või lihtsalt üldfüüsilist siis tegemas? Talvel, ütleme, et sõltub talvest. Täna mulle talvel üsna lumine, ehk siis pigem, kuna ma see aasta Eestis on, siis ma natuke oletan. Ehk siis tavaselt ma arvan, et selle talve puhul ma oleks rohkem veetnud aega saalis, ehk siis teinud selliseid kuiva trenni siis nii-öelda rätikuga, et nii-öelda lihtsalt seda viske tunnetust hoida. Ja lihtsalt ka siis putitrenni peamas, et mis siis ongi, et mul on korv sees, ma saan nagu seda rahulikult teha, et ma ei pea muretsema sellepärast väljas, et mul nagu kas näpp nüüd töötab või töötab. Aga ma ikkagi nagu selles mõttes mõned ringid talvel teed väljas ka, et lihtsalt näha, kuidas ketas lendab, aga talvel on raske lumega midagi uut õppida, sest et vaata libeen ja siis mingised alateadlikult sa hakkad mingised asju hoidma ja asju nii, et see ei ole hea. Aga see aasta ma olin oma off-seasoni Prantsusmaal. Ja see oligi seal lundi on ja ma sain nagu rahulikult teha seda, mida ma tahan. Eks siis oligi, ma sain väljas isata, teha väljas putti ilma, et mul, ma ei tea, näpud otsas kukuks. Kas sa oled kunagi mõelnud ka, et võiks täitsa välismaale kuskile kolida ja hakata seal treenima ka või? Selles mõttes disc golfi puhul on see, et peamine siuke ikkagi võistlusareen on Ameerikas. Ehk siis ma olen seal mõned korrad käinud ja eesmärk on ikkagi see, et nii-öelda siis täiskohaga tuuritada, ehk siis seal on aasta läbi võistlused, aga ütleme, kui sul ei ole viisat, siis sa pead mingit tagasi tulema. Et siis eesmärk on nagu liikuda selle poole, et siis teha täielikult terve aasta seal kaasa, ilma et vahepeal peaks tagasi tulema. Et eks see elu näitab, kuidas asjad lähevad. Ja kui suur vahe on Eesti disc golfil ja üldse nagu välismaa disc golfil, et kas kus maal me Eestis oleme selle arenguga? Euroopas, noh, harrastati järgi me peaks olema top 3-s. Ma võin siin eksida selles mõttes, et ärge pead panti vange on, aga kuskil saad üleval olema. Aga näiteks, kui me võrdleme Eestit Soomega, Soomes on see mäng natuke rohkem olnud ja oluliselt populaarsem, siis mulle tundub, et Eesti nagu kultuurilt ja kõigelt hakkab sinna järgi jõudma. Et Soomes näiteks mõned aastat tagasi, kui ma käisin seal, siis väga tihti on see, et käivad pered mängimas, kus lastegi ongi, siuke vedavad koos aega rajal, et seal ei ole siukest nagu numbrit ees, kes võib rajal olla, kes mitte. Et Eestis mõni aasta tagasi see veel oli nagu siuke, kus ma ütlen, väga nagu siukse kindlad inimesed, kes siin mängimas. Aga nüüd järjest rohkem sa näed, et ongi pered, eakamad inimesed käivad nagu rajal mängimas ja minu arust see on nagu mega, et sa näed nagu oluliselt rohkem inimesi ja kui on näiteks mingised nädalamängud, siuksed võistlused, siis sul on jälle siukse võimalus saada oluliselt rohkem tutvusi kui muidu. Kui tihti Eestis võistluseid korraldatakse? Põhimõtteliselt on erinevad sorti võistluseid.
esimene neist on nädalamängud, mis siis ongi iga nädal, kindlal päeval, kindlal kellaajal. Ja neid on, Eestis on siuke võistluste keskkond nagu Disc Golf Metrics, ehk siis põhimõtteliselt, kus võtad selle lahti, sa väga lihtsalt leid üles, kus täna võistlus on. Et põhimõtteliselt sa võid 365 päeva aastas mängida võistlus, kui sa tahad. Siis sealt edasi tulevad siuksed PDK kategooria võistlused, mis siis on siukse Disc Golfi maailma assotsiooni siis nii-öelda kategooria võistlused ja siis sealt saab oma siuksed kindlaid punkte, mis on siis nagu siuke teine kategooria. Neid on oluliselt vähem ja üldiselt siis need on juba see, et kuhu päris igaüks ei lähe, et siis sinna tulevad natukene, kus mõtlen, mängijad, kes ka vist otsivad võib-olla nädalamängust midagi enamat. Aga kuidas sinna saada? Kas selles mõttes võib igaüks minna, aga neil on lihtsalt keerulisem seal või seal on ikkagi valitud inimesed, kes saavad tulla sinna teise kategooria? Seal on üldiselt Disc Golfis käib registreerimine reiting alusel. Ehk siis nii-öelda, näiteks kui mul on see nädalavõistlus, siis seal kasutatakse siukest Disc Golf Metrics reitingud. See näitab siis seda, et kui näiteks ma mängin siin lauluväljaku rajal, siis mulle minu ringi lõptulemus annab mulle mingise kindla reitingu. Ja mida rohkem ringi mängin, siis sellest joonist tõb välja mulle number, näiteks, ma ei oska kõelda, näiteks 900. Ja. Et siis see siis nii-öelda umbes näitab, et kuhu auku ma keskelt läbi tulemusi mängin. Ja siis selle alusel tekivad kategooriad, et siis nii-öelda jagatakse mängijad võrstitesse gruppidesse. Siis see PDK võistlust, millest ma rääkisin, seal on see, et seda reitingud antakse ka, aga natuke see teise süsteemi alusel ja ütleme, et see on selline igal pool maailmas tunnustatud reiting. Ehk siis põhimõte on sama ja samamoodi siis seal näiteks, kui ma registreerin võistlusele, siis kõigepealt saavad kõrgema reitinguga mängijad regada ja samamoodi siis seal on natuke see teised klassid, et siis näiteks on lihtsalt meeste klass, naiste klass, et enam ei ole nii-öelda väga kindlad reitingu piire. Et lihtsalt, mida parem reiting on, seda varem sa saad regada ja seda suurem tõenäosus on, et sa saad sinna peale. Aga sinna nädalamängudele võib siis igaüks põhimõtteliselt minna ja kui ta hakkab seal siis vaikselt minema, siis juba liigub edasi. Ja ongi, et nädalamängul seal ongi, sul ei pea olema reitingud, et, et sinna minna lihtsalt sa paned end kõige madalasse klassi kirja, hakkad seal käima, sul tekib reiting ja sealt eraldi sa saad nii-öelda siis järjest üles poole ronida. Kas nendel võistlustel on mingi tasu ka, osalustasu? Jah. Nädalamängul on see siuke sümboolne 5 eurot, ehk siis ongi, et sellest saab auvinnad ka ja kõik värgid, et kõigil on võimalus midagi võita. Siis PDK puhul see sõltub väga, mis võistlusega on tegu. Et kui on siuke näiteks Eesti karikasari, siis seal on siuke 30-40 eurot. Ja samas kui on näiteks siuke major kategooria, mis ma rääkisin, see kõige kõrgem võistlus, seal on siis juba mingine 250 eurot. Et siuke väga nagu sõltub võistlusesse. Aga kas või kuidas elab ära üldse nii-öelda profi sportlasena? Et kas on vaja ikkagi tööl käia ka kõrvalt või on võimalik teenida ka nende? Minul on praegu selles mõttes väga hästi, et okay, peamine elatusallikas on siis nii-öelda need auinarahad, mis võistlustelt tulevad. Aga mul on selles mõttes hästi läinud, et mul on ka siis nii-öelda Getta sponsor siis lätitud, kes siis kõik need kogu varustuse mulle tagab. Ja samuti maksab ka siis mul igakuiselt palka, siis see on nagu suureks abiks. Kui sellest kõigeks jääb väheks on, siis alati saab teha nii-öelda eratrenni juurde, koolitusi gruppidele, et variante on mitmeid, kuidas endale siis juge lisatis teenida. Ja kust sa endale sponsori leidsid? Kuidas see käis? Lihtsalt nähti või pidid ise ikka vaeva nägema? Põhimõtteliselt see käis niimoodi, et enne kui ma Latitude jõudsin, siis värvati mind, noh, ütleme siis Latitude põhitiimi. Siis värvati mind üsna varakult siis Latitude Balti tiimi. Ja siis sealt oligi see, et ma sain väga head tutvused edaspidiseks ja ma arvan, et tänu sellele ma olen ka üsna kiiresti jõudnud nagu Latitude põhitiimi. Et lihtsalt see on siukest teekonda oluliselt lihtsustanud. Aga äkki sa näitad ka natuke neid kettaid, mis sul kaasas? Nii, võibolla ma räägin siis äkki põhikettad üle, mis meil on. Esimene neist on putter. See siis on siuke kõige aeglasem neist kettastest ja sellega siis taaselt me viskame korvi. Et kui ma nüüd võtan siit... Ehk siis kui jõuate korvi juurde, siis võtate selle meie. Jah, põhimõtteliselt küll. Et kõiki kettad, mida ma siin näitan, saab ka visata, aga ütleme, et putter on siuke... peamiselt siis võibolla ongi kettakorvi saamiseks. Siis järgmine sellest on keskmaketas,
seises on, kui sa võrdad seda näiteks siin putteriga, siis sa näed, et see kesm on nagu natukene kiirem. Ta ei ole enam nii lai selle kette ära poolest. Ta on natukene nagu rohkem kalduga. Jah, et natukene selline ääreprofiil on natukene teine. Ja seda siis kasutame selleks, et kui ongi, me oleme SA50 deal teinud, siis sellega me läheme korvi alla ja siis tuleb putter ja siis sellega putime sisse. Ja kui ma juba esimese viski juurde jõudsin, siis selleks on taas, et driverid, ehk siis praegu mul on hästi kiire driver ja siis see on selline kettas, millega siis teeme taas, et peamised viskid esimeselt nagu T-alalt. Ja siis nagu sa näed, nende profiil on oselt teine, nagu see äär on loodud nagu õhku lõikama, et siis ta lendabki kaugemale. Palju maksavad üldse sellised kõige paremad kettad? Kõige paremad kettad. Üldiselt peaks hinnaklass jääma seal 12-17 eurot, ma arvan hetkel. Nüüd sõltub sellest, hind sõltub natuke sellest, mis plastik on, et näiteks see putteri plastik on ja sa näed, et ta on natuke selline libedam või libedam, selline gripisem ja samas, aga sa näed, et ta on nagu oluliselt rohkem kui juba kulunud. Aga samas näiteks see kettas, see plastik on natuke kõvem, jäigem ja on küll mingisid, ma ei tea, muda on näha, aga selles mõttes ei ole näha, et kettas oluliselt kahjustatud oleks. Ehk siis need premium plastikud siis maksavad natuke rohkem ja baasplastikud natuke vähem. Palju sul on kokku need kettaid? Ma arvan, et kui ma eksi, siis mul siin kotis peaks olema 27-28 kettast. Ja selle kotiga sa siis alati käid ja kõik kettad? See on praegu jah, minu suuke, see ongi suuke full võistlus setup. Aga kodus on kindlasti rohkem. Jah, jah. Aga alustavale discgolfi huvilisele, mis kettaid sa soovitaksid osta kõigepealt? Põhimõtteliselt piisab kahes kettast, aga ideaalne kombo oleks kolm. Et need kiiremad kettad ma panen ära, sest et neid alustajal vaja ei ole. Aga ütleme, et siuke kindlasti soovitan putterit, sest sellega, kus on olemas putter, siis nii-öelda need väga lihtne on õppida õige tehnikat selgeks kohe alguses ja putter annab selle, näiteks korv ümber on väga lihtne juba õppida siis puttimist. Samuti ka viskamisel. Ehk siis putteri valikul pole tähtis otseselt see, mis tüüpi kettas ostad, vaid lihtsalt vaata, kuidas sul käes mugav on. Kui sa tunned, et käes on mugav, siis võta ära, et mine proovi katseta. Siis kindlasti üks keskmaa, sellega ongi, saame läheneda, teha muid asju. Ja selles mõttes kettasel on ka omad numbrid. Siin kettal küll numbrid peal ei ole, aga ütleme, et siis on nii-öelda esimene number on kiirus, taaselt keskmaal on kiirus siis number 5. Järgmine neist on hõljuvus, see võiks olla ka 5 alustajale mängijale. Ja siis tuleb turn, ehk siis näitab seda, kui ma viskan ketta välja. Kui nii-öelda kettel on see oma maksimum kiirus saavutatud, siis ta teeb selline paljude nii-öelda keerab paremale. Ehk siis kui see turn on 0, siis tähendab, et ta keer üldse paremal läheb otse. Et alustajal mängijal ta võiks olla ka siis miinus 1 kuni 0. Ehk siis kui miinus 1 on see, et ta teeb selline kerge kalda paremale. Ja viimane number on siis fade. Näiteks siin mul on näha ka, et teed seda kõik need numbrid minust välja jõudistatud. On see, kui palju siis kui kettal saab kiirus otsa, palju ta tagasi tuleb. Et selle ketta puhul ongi, ta lendab otse, tal ei ole seda turni, ehk siis ta hoiab seda otse joont ja kui tal nüüd kiirus otsa saab, siis ta nüüd kukub see kaks palju vasakule. Ja ma soovitan pigem alustavatel mängijatel vaadata drivereid just siis kiirus 79, sest et alustaval mängijal taas, et tehnika kohe alguses ei ole nii hea, et visata ära üksid kiiremat kettad nagu see, et sa näed, et sellel on äär oluliselt laiem kui sellel kettal. Et need kiiremad kettad vajavad rohkem siis spetsiifilisemat tehnikat ja oluliselt suuremaid käekiirused, et saab ketta potentsiaal rakenduks. Et siis seda 7-9 on kõige lihtsam visata. Järgida seda, et glide oleks siis 5-6, siis tagab selle, et kettas püsib õhus. Et mida väiksem number, seda kiirem tahab kettas välja tulla. Ja siis on siuksed termin nagu alastabiilne ja ülestabiilne kettas. Alastabiilne kettas tähendab seda, kui see turn siin on 0 hetkel ja fade on 2, ehk siis mis see nende suhe on. Kui see turn oleks miinus 1 ja fade plus 2 oleks nende suhe 1, siis see tähendab, et see on alastabiilne kettas. Ehk siis ta teeb selle kerge essi paremale ja tuleb tagasi vasakule. Ja alastabiilse puhul ongi see, et kui see suhe jääb plus 1 või alla selle, siis see tähendab, et see on alastabiilne ja seda kindlasti soovitan algajale. Et kui see
summa jääb sealt sellest üles pluss ühest üles pole, siis võibolla tegime siis natuke juba üle stabiilsema kettega ja algajale kohe võibolla ei ole päris hea kombo. Ja uskumatu, et sellised plastikketted, et neil on nii palju erinevaid formatsioone. See füüsika läheb siin veel oluliselt keerulisemaks, aga see on jah juba... Siis kui see baas on nagu teada, siis sealt on nagu hea üles ehitada. Aga siis tulebki leida endale kõige sobivamad need kettad ka. Jah, et ongi alguses ei ole vaja tegelikult, noh, mul on siin 28 kettast ja tegelikult alguses sulle piisab 3 kettast. Sa saad aru, kuidas igaks lendab, sa õpid selle kettaga siis kõik asju tegema põhiliselt. Ja see hetk, kui sa tunned, et ma ei tea, kas see kettas kaab ära või siis lihtsalt enam ei lenda nii, nagu sa tahaks, siis sa võid proovida, et sa võtad kas siis sama kette uuena või mingise teise mudeli juurde. Et siis sa järgjärgult õpid nii-öelda selle kette omadused selgeks. Et näiteks, kui mul on iga viske jaoks uus ketas, siis ma ei saagi aru, kuidas see ketas üldse peaks lendama. Lõppkokkuvõttes meil on väga raske ehitada üles süsteemi, millele siis oma mäng luua. Aga mida sa algajatele soovitaksid, kes tahaksid hakata päriselt sellega tegelema ja ka profi tasemel? Et kuidas alustada kui tihti treenida ja kõik? Ma soovitan, kui sa oled täiesti alustaja, siis võibolla hea on võtta alguses üksed eratrennilt, siis mõnelt edasi jõudnumalt mängijalt. Ja sina annad ka trenne? Ma annan jah, aga mitte nii tihti. Et, mu eesmärk on hetkel võistelda ja siis ongi, et kui mul on vaba aega, siis ma nagu, kus ma ütlen, kelle on huvi, siis me katsame leida lahenduse, kuidas need asjad toimib panna, aga samas muu fookus on hetkel mängul, et alati võib kirjutada, aga siis lihtsalt alati ei jõua ka igale poole. Aga jah, et väga palju on mängijad, kes seda teevad, et annavad eratunde või siis koolitusi, et saada nii-öelda need esimesed suunised, kuidas üldse kettas visata. Ma arvan, et kindlasti saate kaasa ka kette soovitused, mida nagu siis, millega on hea kohe alustada ja õppida. Ja siis sealt nii-öelda ongi näiteks mõnda aega ise pusida, näiteks tunned, et okei, nüüd on see nees, kas siis samamoodi ei nii-öelda võtta uuesti koolitus või siis teine variant on see, et kasutada telefoni, filmid on, sa näed, mis sulle, no sa näed nagu ise, mis sulle toimib ja mis ei toimi. Yeah. Et näiteks ise ka, kui ma teen trenni, siis ma filmin end, ma küll mõtlen, et näiteks ma muudan siin mingit asja, aga reaalsus on see, et ma ei muuda. Ehk siis ongi, ma näen selle videolt ära, siis ma hakkan mõtlema, et kuidas ma saan selle nagu siis päriselt nii ka, nagu ma tahan. Ehk siis see on siuke, et see ei ole lihtne, aga samas see on edasi või nagu kus ma ütlen, see on nagu ainuke lahendus ka samal ajal nagu. Aga kui palju praegu on üldse selliseid treenereid? Ma nüüd ei oska numbri poolest öelda, aga selles mõttes ma arvan, et julget võib kirjutada näiteks oma kodukandi kohalikule, siis ma ei tea, kõige kõvemale kettelennutele. Aga kas teil on äkki mingisugune ühine Facebooki lehekülg või midagi ka või kust üldse leida sellised inimesed? Selles mõttes, kui nagu minna spetsiifilisemaks, kelle või kuhu juurde minna, siis TG Academy on üks nendest, siis Disc Golf Elite ja samuti võib vaadata ka discgolf.ee. Et sealt saab, ma arvan, väga hästi sellised, kui kirjutada sinna, siis kindlasti sealt juba osatakse edasi suunata kindlat inimest juurde, kellelt siis nagu abi saada. Ja Eesti Disc Golf Elite töötab ka selle nimel, et tekiks siis treeneri kutse ja siis sealt, ma arvan, me suudame oluliselt rohkem sellised sertifikatseeritud treenerid välja luua. Mis aastal Disc Golf Eestisse tuli? See oli vist 2003, jah. Et siis, selle ajaga on nii palju arenenud tegelikult kogu see maailm, et tehakse neid radu nii palju juurde, et see on väga äge. Mis arvad, kuhu see maailm liikumas on veel? No praegu väga heas suunas selles mõttes, et väga palju tekib uusi mängijad ja väga sellised potentsiaalikaid mängijad. Ja väga palju on ka harrastajad, ütleme, et Disc Golfis oli siin 2014-2015 oli selline esimene buum. Siis mõnda aega see nagu vaibas ära siin viimased, võibolla paar aastaga tekis siuke, hakkas kerge platoo tekima. Aga nüüd see korona aeg nagu andis jälle siuks uue buumi nagu, et praegu nagu liigub väga heas suunas. Väga lahe. Aga nüüd lõpetuseks mul on tegelikult sulle kolm sellist üllatusküsimust ka, millele proovi hästi kiiresti vastata. No okei, nii kiiresti. Oled sa valmis? Jah, nii kiiresti kui saad. Mida sa teeksid esimesel piirangute vabal päeval? Kui kõik piirangud on vähest maa. Läheks sõju klubisse. Väga hea, väga hea. Kes on see suurim iidol? Mulle meeldib väga Kobe Bryanti mõtteviis ja samuti ka Michael Jordan. Aga kas sul on discgolfi alaselt ka mingisuguseid selliseid iidoleid?
Otseselt mitte, aga on näiteks Eagle McMahon praegu, kelle nii-öelda tehnikat siis ma väga imetlen ja võtan nagu väga palju nishi sealt. Ja viimane küsimus, et milline on viimane pilt, mille sa oma telefoniga tegid? Täna hommikul jõusaalis, kuidas ma kangidasime. Väga lõnekes. Aga aitäh sulle tulemast, Albert. Ja sul on oma Facebooki lehekülg ka, nii et... Ja Instagram kui, ka. Et kui meie vaatajad tahavad sul silma peal hoida, siis... Siis pange sisse Albert Tamm ja ta leiate mind üles. Aga aitäh sulle tulemast. Ja meie teiega kohtume juba järgmisel kolmapäeval.